Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej dua. Xws li hnub no kuv muaj ib qho xov xwm kub uas yog muaj ob tug poj niam tau ua luam yeeb yeeb txhaum cai. Yog li ntawd lub sij hawm no peb mus saib ua ke. Raws li ntawv xov xwm tau hais tawm hais tias, nyob rau hnub xiab 7 lub 6 hli ntuj xyoo 2020 no, ob tug poj niam no tau hla ntawm ciam teb Nyab Laj mus rau sab Los Tsuas, thiab mus yuav yeeb thiab yuav tshuaj nees coj los rau sab Nyab Laj es tau muag. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd 40 sawv ntxov ob tug poj niam no kuj tau mus rau sab Los Tsuas, tau mus yuav yeeb los txog rau ntawm ciam teb Nyab Laj, ze rau lub zos Kab Tim. Yog li ntawd cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub xav Loov Xas nrog rau cov tub ceev xwm uas nyob rau lub nroog Mus Cauv thiaj tau koom tes thiab ntes tau ob tug poj niam no. Ob tug poj niam no ib tug npe hu ua A Xeem Hmoob Yaj, yug xyoo 1968, ib tug hu ua Ntxawm Xeem Hmoob Muas, yug xyoo 1988. Nkawd ob leeg kuj nyob ua ke rau hauv lub zos Npov Kuas. Yog li ntawd ob tug poj niam no kuj tau hais tawm hais tias, ob tug poj niam no tau mus yuav cov yeeb nyob rau sab Los Tsuas coj los siv, tab sis thaum los txog ntawm ciam teb ntawd ces kuj raug tub ceev xwm ntes lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov xov xwm no kuv muab hais los xaus li no xwb, thiab thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, twb vim yog peb Hmoob nyob rau pem toj siab txom txom nyem thiaj li mus ua tej luam yaj yeeb txhaum cai no. Txawm li cas los xij peem thov kom peb Hmoob tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, thiab yav tom ntej no thov kom tsis txhob yog peb Hmoob thiab yog lwm haiv neeg xwb. Yog leej twg pom kuv cov video no lawm, thov pab nias like, sub thiab đăng ký kênh, chia sẻ rau kuv. Ua tsaug ntau.